Señor Presidente, e ora mi a yega na Marisol Lopez Tromp. Parlamentario Marisol Lopez Tromp a trece un caso di enseñansa aki nana, mi ta referie na e LIM, e Landsverhouding Instelling Ministeries, cu ta Minister di Enseñansa e mester haci e pregunta, mi no ta comprende ta miedo e tin di Minister Endy Croes cu e no ta haci e pregunta, anto e ta bin haci asina un drama aki nan. Pero Señor Presidente, su pregunta tabata ta si mi ta coregi mi ministernan. Y e contesta ta si. Mescos cu semper mi a coregi Marisol Lopez Tromp den tur loke ta ta haci equivocadamente, incorrectamente, durante cu e ta ta minister den mi gabinete, asina mi ta coregi tur minister, Señor Presidente. Anto el a trece tambe dilanti violacion di ley, metemento den proceso. Señor Presidente, pa mi ta hopi honesto, mi ta bay tuma un rato akinan. Metemento den proceso. Mi ke referí akinanan un rato na algun ehèmpel. Metemento den proceso i integridat. Pasobra mi a komprondé ku señora Marisol Lopez Tromp e no ta ei atrobe. E no ta paresé na trabou ora di debatí, pero e ta bai graba video. Señor Presidente, mi tambe ta graba video, pero mi ta traha tambe. Bo no por graba video so i no bin traha. Bo esta para den bo sapato i hasi bo trabou manera mester ta. E ta e ke men ku ami ta un persona ku ta kibra reglanan di integridat. I kinana el a bole papia di dje. Señor Presidente, laga mi kuminsá ku un ehèmpel. Akinan, señor Presidente, esakinan ta e listanan ku dep ta traha ku nan riba huurgrond. Riba e lista aki tin tur nòmber di hende ku a hasi un petishon pa huurgrond. Ami nunka ta haya listanan aki, señor Presidente, pasobra dep politisá e proseso. Dep ta atendé ku nan. Pero Marisol Lopez Tromp komo minister, e tabata traha riba e listanan aki. Anto, señor Presidente, laga mi bisa bo, bo no ta wak e djakinan, pero e ta pone su notanan. Pa kuminsá, den e lista tin un kolòm ku ta bisa esakinan a bin di burou di minister. Pero e lista ki dep ta trah'é. Akinan no tin nada di burou di minister, pero esunnan na kòrá aki sí. Esei ke men aya na dep nan ta marka kiko ta bin di Marisol. Ke men pensa dos biaha si bo ta intendé. Esei ta djis pa kuminsá. E preshon ke ta ta pone ku bo no ta supos di pone komo minister. Pero no esei so, señor presidente. Kiko ta hasi e ora? E ta marka un V ku ta akort, anto e ta marka krus ku e no kier. Awor e ta bai riba tur un pa un. E ta kis. Anto kinan e ta skibi esaki no, mind you, Pasobra ta kampañadó di Mervin Wyatt-Ras. Pero mas despues, bo ta haya unu. Señor Presidente, aki bo ta haya un, aki bo ta haya un ke ta bisa si, pasobra ta kampañadó di Mike Eman. Anto mas despues, señor Presidente, e ta bisa esaki tampoko. Esaki ta. Esaki tampoco pasobra e ta campañador di Gerlin Cruz di Paradera. Ke men, señor presidente, anto hende di su propio partido tambe e ta bisa no cu tawata den su propio partido. Señor presidente, esaki ta Marisol Lopez Tromp. Esaki ta e corupcionnan di huurgrond cu a tuma lugar. Y señor presidente, esaki e tawata campaña despues cu el a worde kita af e trabou. E ta drenta cas di hende ta bisa, Baha e bo tereno caba. Bo nomber ta riba lista, mi por fix'e pa bo. Sei ta Marisol Lopez Tromp cu awe a para kinan haci un pantomima di mascaruba pa bisa cu otro hende ta kibra regla. Y unda ta awo? Ande ta kiden? E tin miedo, señor presidente. E tin miedo atrobe. Le ta grabando un video, tal vez. Pero, señor presidente, den e trabou aki, bo mester tin curashi. Para kinan, grita, spektakel y no para wanta bo contesta, ta cobardia. E miedu ke tin pa Andy Cruz mi ta komprondé. Pero paki tin miedu di mi? Ami ta kome niun hende. I bèrdat no ta supos di hasi doló nunka, señor presidente. Esaki ta un ehèmpel. Mi ta bai pa un otro. I mi sa ku ta lat. Splika nan pa nan sa. E ta papia awe di kibra regla pa privilegiá hende. Bo ta esei? Mi ntende un koro ayanan ta bisa friends and family. Señor presidente, esaki ta friends and family. Bo sa kiko esaki ta? Petishon di ruman di Marisol Lopez Tromp pa tereno. Friends and family, señor presidente. Anto, laga mi splika bo. E petishon a drenta sinku di yüni di aña 2020. Skucha. El a drenta, no, sorry, ta koregí. E fecha dje karta ta sinku di yüni di aña 2020. El a drenta na bureau di minister di Ruimtelijke Ordening 8 di yüni. Bo sa ki dia Marisol a tuma desishon riba e petishon di su ruman muhé? 8 di yüni! Mes dia, señor Presidente. Mi ta bisa bo. Sin advis, no? Ami ta minister di Infrastruktura. Ami mes no ta ni logra lesa post ku drenta awe. Les'é awe mes. Ta dura un dia tin biaha dos. Aki el a les'é, akord'é. Ta spera ku el a les'é. Mesora, señor Presidente. Pakiko? Pasobra ta su ruman, señor Presidente. Anto bo ta para akinan ku un kari palo ta punta dede den direkshon di otro hende? No, señor Presidente. Je moet van goeie huize komen. Bo tin ku, kon, kon señora Mervin Whiteras a bisa? Bo tin ku kòrda bo pasado pa bo sa unda bo ta bai. Promé ku bo punta dede riba hende drechi, kòrda kiko bo mes a hasi, señor Presidente. Ta son amiguis. Na mi wak si mi tin mas ehèmpel interesantenan aki. Ah, esaki ta e otro lista di hür. Kinan bo por weita mas ken nan ta esunnan ku e tabata ta marka pa no duna pasobra nan ta kampañadó di hendenan di su propio partido. Señora Gon prepará bo. E señora aki ku bo tin den bo bo lider einan ta un lider ku ta traishoná su propio hendenan. Splika ku ta lista di hende bibo, no? Ku ta ku e spiritu. Señor Presidente, un hende ku ta sinta aki den punta dede riba otro hende. A firma overtime pa su bodyguard plus riba dianan ke no a traha, señor Presidente. Overtime firma. Señor Presidente, niun hende ku ta traha na Kokolishi ta kobra overtime. Niun hende ta kobra overtime. Pero tin un bodyguard ku ta ta kobra overtime. Anto, nan a pidi ami firm'é ora mi tabata minister di infrastruktura. Mi di, no, mi ta firm'é. Su traha pa mi. Ami di ñu entra overtime pa mi. Anto, Marisol Lopez Tromp ta bin, e ta firma overtime pa un hende ku e sa ku no a traha overtime. Señor Presidente, mi tin full un map akinan, pero mirando e orario mi ta kere ku mi ta lag'ele pa lokual ke ta, señor Presidente. Mi a tende, mi a tende tambe ku el a bisa ku mi lo a kambia lei pa primonan por traha den Kokolishi, señor Presidente. E lei di screening ta un lei di Parlamento. Un lei ku el a sostené, señor Presidente. Einan a pone tot en met de derde graad, vierde graad, vijfde, einan a pone ku primonan no ta kai den dje. Un kos ku ami a bin kuné, ta un lei ku el a bin kuné, señor Presidente. Despues e ta bisa tambe cuestion di privilegio, mi ta referi un biaha mas na su ruman, pero señor presidente ban laga esey tog un rato pasobra cu ta laat anochi y den tweede ronda mi por bin cu mas di ehempel aki. Por ta e ora tin curashi di bin aki den pa mi por enfrente, confronte cu nan. Y finalmente el a papia di e tema di Embassy Suites y el a bisa cu tin conflicto den e ministernan, cu tin problema den ministernan, cu e hues a bati riba nan dede. Señor Presidente, e señor aki tabata minister di Infrastructura pa hopi aña. Como minister di Infrastructura e tabata encarga cu infrastructura y naturalesa. Y bo lo verwacht, cu atrobe un Benny Zivinger nos a papiando di dje, nos a papiando di un Marisol Lopez Tromp cu tin un estudio. Bo lo verwacht cu esaki cu su trabou ta. Pero lami splica, señor Presidente. Nos a split e cartera di naturalesa for di infrastructura pa pone mas atencion na naturalesa, pa hustamente haci algo real pa naturalesa, cos cu e no kier a haci. Y e trabou ora cu bo ta haya cu un hotel ta haci un peticion asina, e ta pidi un aanlegvergunning na dip, Unda ami ta dunele, dep ta dunele. I e aanlegvergunning ku dep ta duna ta bisa ku si bo ta bai mishi ku espesienan protegí, bo mester un ontheffing di Minister di Naturalesa. Anto p'esei, despues ku e aanlegvergunning a wòrdu duná, Minister di Naturalesa a haya petishon pa ontheffing i el a neng'é ku su derecho. I e aanlegvergunning a wòrdu duná ku su derecho, señor Presidente. Awor, ku Marisol, tempu ku e ta minister di tur dos, un sa e diferensia i tabata hasi kiko e kier, kon ku e kier, esei ta su responsabilidat. Pero anos gobièrnu ta traha na un forma drechi, debido, i esei ta lokual ku a tuma lugá, señor presidente. Pues, mi ta spera ku e informashon ku yega na dje, señora Gond hasi un fabor di splik'el pa mi tambe i e stòp di papia kosnan ku e ta mustra eksaktamente kon bobo e ta. Pasobra e pueblo aki no ta un pueblo bobo, e pueblo aki ta un pueblo inteligente i nan a kansa di tene politikonan tuma nan hasi. I mi ta rekomend'é un biaha mas, señor presidente, graba kuantu video ku bo ke, pero para na trabou i bin traha tambe. Pasobra bo sa kiko ta kiebro di integridat? Bo sa kiko ta ladronisia, señor presidente? Pueblo ta paga bo pa sinta aki den i defendé nan interesnan. Anto abo ta mustra ku bo no ta bin aki den, señor presidente. Ku esaki mi a kontestá tur e preguntanan. Si tin kualke ku mi por a lubidá, mi lo tende den vraagpunt. Danki, señor presidente.